Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, qqel-d mačči tura ara ɣ-d-tessiwleḍ, subḥanak Allah, twalaḍ, Mumuḥ yettḥir, ur tessineḍ ara les horaires n l'émission. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen n wass-akini. Donc, voilà, ta yessawel-d Mumuḥ i teswiɛt-nni uyennat. Donc, il vaut mieux nexdem silencieux akkagi, voilà. I s lferḥ d ameqqran i wen-nniɣ, Mumuḥ yerwi-yaɣ, yessawel-d i teswiɛt ay seg ara nebdu l'émission. Ǧǧiɣ ad nfak, ad nexdem kra isallen, umbeɛd ssiwel-d, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, il y a pas de problème. Donc, s lferḥ d ameqqran i tikkelt nniḍen i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen n wass-akini yettabaɛen ama d ddabex uḍar, ama d ayen nniḍen, u diɣen tili d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ad d-commentim, d acu kan, nekkni teẓram c'est strict, ilaq d leḥwayeǧ lɛali, agzar deg wiyiḍ, nekkni ur t-nesɛi ara wakini, umbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ ɣef wayakini. Donc, ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Asali amezwaru, mebla leɛḍil akkit, d timlilit, d tarbaɛt i d wara turar, tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, akk di les demi-finales, akken teẓram, tella-d ass-akini temlilit gar Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan. I taggara terbeḥ d Lwidad n Tlemsan, d nettat i qualifiyin, donc la demi-finale, tekkalifyi s les tirs au but, les tirs au but i d-yeḍran, anda terbeḥ Lwidad n Tlemsan 4 les tirs au but ar 1, yiwen. Wiyaḍ Bunwa yellan dagi la JSK, yewweḍ ar dihina, yerraṭi apenalti-ines. D acu kan, ad nawi kan ɣef temlilit akini n Wehran, di taggara akya, mbeɛd imi tfuk ulac ar ulac, yerna umbeɛd yella le temps additionnel, anda mazal waḥed n 2 ddqayeq, amfarag neɣ, amek i s-qqaren, l'arbitre yessufeɣ aɛessas n Lmuludya n Wehran, le gardien, c'est un coup dur i s-yeḍran i Lmuludya n Wehran, tedéstabilisé complètement mbeɛd, xas kemmlen fukken ulac ar ulac, imi wwḍen les tirs au but, bien sûr, terbeḥ Lwidad n Tlemsan. Donc, d tinna i wara temqabel la JSK ass larebɛa, akken wen-nniɣ iḍelli, nniɣ-awen sûr ad d-yili uwexxer temlilit, imi akken teẓram, la JSK turar iḍelli, donc tirebbuyaɛ akini, uqbel ad ẓren anwa ara yuqmen, anwa ara iɛeddin ɣer la demi-finale, la LFP tessufeɣ-d ass-agi un communiqué, tenna-d belli twexxer timlilit akini i wass n larebɛa, 9 juin ara d-tili la demi-finale. Voilà. Xas, yeɛni, tin gar Magra akk d l'USMA, nettat ad teqqim ass n 8 juin, meɛna-s ass n ttlata, ɣef 4 tmeddit. Donc, déjà, ass n ttlata, ad nẓer wid wara turar la JSK neɣ Lwidad n Tlemsan, de préférence la JSK, wid wara turar timlilit n taggara, la finale. La finale, donc, akka i wen-id-nniɣ, ad urarent timlilit tis snat, la demi-finale, gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, ad d-tili ass n larebɛa 9 juin ɣef 5 d uzgen tmeddit. Voilà, ɣef wayakini tura, akken teẓram niqal, yella-d lehdur ɣef les matchs en retard i d-mazal di tulɣuɣa ur fukken ara. Ad d-ilin deux matchs en retard, l'Olympique Lmedya akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-ilin ass n 8 juin, donc ass n ttlata, ɣef 5 tmeddit. Akked timlilit Skikda akked CRB, ad d-tili diɣenni ass n ttlata ɣef 5 n tmeddit. Ma d timlilit n CRB akked JSK, kukraɣ ur tent-leɛben ara ma yella teḥbes, ma yella yeḥbes le championnat, axaṭer déjà la JSK ilaq ad turar balak la finale ma tɛedda, tezmer lḥal ad d-tili la finale le mois de, i taggara n juin-agi, mačči i taggara akk ya, balak ad d-tili ass n 16, ass n, ur teẓriḍ amek. Kukraɣ ma tqualifier la JSK, ad d-tili la finale le 25 juin. Amek ara texdem i lweqt ideg tesɛa la demi-finale, akken teẓram, tesɛa la demi-finale tuɣalin, mi ara d-tuɣal ar dagi, ass n 27 juin. Axaṭer tura aɣbel ad yili ɣef le podium. Anwa ara yilin, anwa ara qeddmen, anti tirebbuyaɛ ara qeddmen di ar zdat, donc, anta tirebbuyaɛ, rebɛa trebbuyaɛ ara imetlen Lezzayer i les compétitions africaines avant le 30. Donc avant le 30, kullec ad iḥṣer di la période akini, di 8, di 9, di 9 juin, ayamma d 29 juin. Donc, amek ara teḍru? Amek ara teḍru? Imaginons, la demi-finale ad tt-xedmen, akini ad tt-nexdem le 19. Ah, ben, ma tqualifier dɣa la finale, hein, bɣiɣ ad d-iniɣ la finale, la ligue, la coupe de la ligue. Imaginons, ad tt-xedmen le 19, xaṭer tecfam, nniqal xedmen les finales Coupe d'Algérie le 19 juin. Yezmer lḥal akini ad tt-nexdem le 19. Yezmer lḥal akini ad tt-nexdem le 22, le 23. La JSK, nettat, yeṭṭef-itt weɣbel n Coton Sport, la Coupe de la CAF. Amek ara texdem la JSK? Vraiment, imi d-rreɣ ddehn-iw ar leḥwayeǧ-agi, ur ẓriɣ ara d acu i tettwalim kunwi, acu ɣef, axaṭer ilaq ad d-tali terbaɛt tis rebɛa ara yikin d tlata trebbuyaɛ-nni ara yilin le podium. Le podium diɣen, la JSK, amek ara turar? Mazal-as le match en retard n CRB. Amek ara turar, nettat tettheggi i Coton Sport diɣen. C'est un vrai problème, c'est un casse-tête. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad aɣ-id-tesfehmem d acu i tettwalim kunwi. Nekkini yecba-yi-d Rebbi, ce sera un casse-tête de la JSK, imi ara turar, ma tɛedda en finale, hein, ma tɛedda en finale, ça va être un vrai casse-tête. Surfet-iyi, iles-iw tiswiɛin ar temɣer yettmil akka d wakka. Donc, amek, comment ça va se passer? Wallah ma ẓriɣ, yeɛni, franchement, ça va être un casse-tête, amek ara yefru, waliwet-d. Tura, a Mumuḥ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini, srid, tzemreḍ tura, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, c'est le moment ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ akin nessemḥes. Donc, voilà, la problématique, amek ara d-tili, xaṭer tura le podium diɣenni, akka am la JSK akked CRB, CRB, ad qqiment snat trebbuyaɛ, sɛant un match en retard. D acu kan, CRB, mi ara nwali le classement, ad tt-nwali, elle est di le classement, attan deg umkan wis 5 s 40 tneqqiḍin. Ma terbeḥ timlilit-ines n Skikda, ad nwali dakini le classement. Ma terbeḥ timlilit-agi contre Skikda, ad tuɣal ad tesɛu 43 tneqqiḍin. Donc, même l'indice-ines, ma terbeḥ avec un bon score, JSK, akka tettwalim, la différence de but, c'est 10 buts. CRB tesɛa 18, donc ma tuẓ ar zdat. Lmuludya n Wehran diɣenni, amek ara texdem? Attan deg umkan wis 3, tesɛa 44 tneqqiḍin, ur tesɛi ara match en retard. Voilà, amek ara texdem, est-ce que ad teṭṭef deg umkan-is, akka hina 44, ad tt-id-tabeɛ le CRB. Ma llant-d ad d-ili au moins, ad d-ilint balak tlata temliliyin. Donc, ça va être un problème. Ata tura Mumuḥ ad d-yessawal. Azul. Ɛeslama a Dda Muḥsen. Azul, ɛeslama. Amek a Mumuḥ, ad terjuḍ cwiya ad nebdu l'émission, neɣ xaṭi? Nniɣ-ak, acu k-d-nniɣ iḍelli ɣef Tlemsan? Oui, oui. Nniɣ-ak, axi, ata lqejjer, neɣ la coupe, ncallah. Eh ben, très bien. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek, neɣ ur d-ttakeḍ ara l'appel vidéo? Wallah, a Dda Muḥsen, a mi tura, la cucfeɣ, ṭṭseɣ, ɛyiɣ. Ah, ruḥ, maɛlic. Baqi azekka. Maɛlic, ça va. Ça va, lḥemdullah. Nniɣ-ak azekka terbeḥ Tlemsan, surprise. Rebḥent, yernu par penalty, wala match cata. Cata, 120 minutes, 0-0. Oui, oui, eh oui, eh oui, cata. Wallah, rran surprise, sufan-asen gardien carton rouge. Oui. Mais surprise a Dda Muḥsen, nniɣ-ak axi ad terbeḥ Tlemsan. C'est la bête noire-nsen. Oui, oui, oui. Nniɣ-ak, yernu la finale, ay tekka la finale si tura. JSK Megra. Ad tsawi JSK, ncallah. Eh, tura, bon, ad s-nini, ncallah, pourquoi pas. Mais d acu, ncallah, tura. Imaginons tura ad d-nuɣal ar lwaqeɛ, lwaqeɛ. Ad nuɣal ar lwaqeɛ, la JSK ad tɛeddi en finale. Akka. Ncallah, ha. I weqt ara uraren la finale? Nniɣ-ak akked Megra, ncallah. Non, i weqt, c'est pas question wid wara turar. I weqt ara uraren la finale. Voilà, ma ẓriɣ a Dda Muḥ Saɛid. Ah, twalaḍ, d waki d le problème, d waki d le casse-tête tura. Parce que i weqt ara tturaren. Ad tturaren le 20 juin, le 25 juin. Ma yella JSK tɛedda en finale. Hein? Juillet. Ah, c'est juillet. Mais ilaq ad tturaren uqbel le 29 juin. Bac akkenni, tin ara irebḥen, d nettat ara iruḥen la coupe de la CAF. La Coupe d'Afrique, oui. Eh, il faut, ilaq ad tturaren uqbel. Uqbel le 30 juin. Ah, ḥebsen ara championnat a Dda Muḥ Saɛid, ḥebsen ara. Mačči d aḥbas n championnat, la CAF, la CAF teḍleb-d akk i tmura, tenna-yas ilaq ad ɣ-d-tefkem wid ara yikin i les compétitions africaines avant le 30. I tura, amek i xedmen i Coupe d'Algérie, amek i xedmen Coupe de la Ligue-agi, ihi? Eh, twala tura aɣbel amek? Et champion match, kul yesɛa match champion akked CRB match de retard. Iga match de retard. Winna am widak-nni, y a pas de problème. Widak-nni ad as-id-afen l'indice-nni iḥettben akkenni. Ma ffɣent-d kif kif, i le podium. Ma ffɣent-d i le podium, snat trebbuyaɛ. Coupe de la Ligue, amek? D takini, inwet-aɣ-id, inaɣ-id keččini, ad nerju wiyiḍ ad d-inin. Twala ad leɛben avant. Ah, twalaḍ, i weqt. Ad leɛben bak le 14 a Dda Muḥ Saɛid, neɣ le 15. Imaginons akin le 20. Ah, le 20, nezmer ad nleɛb le 20, c'est la compétition africaine. Mais c'est un problème. C'est un vrai problème, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, un gros problème. Eh, là, vraiment, ad nekcem dans un problème dernier. Amek, comment ça va se passer? Problème. L'essentiel, nekkini nniɣ-ak-d, bṛebbi, ncallah, aseggas-agi ad yili lḥaǧa. Ncallah, ncallah, a Mumuḥ. Nniɣ-ak Tlemsan ad tɛeddi, nniɣ-ak nekkini, amek i s-nɛa ballon, c'est la bête noire n Wehran. Oui. D'après winnat, yiwen yekteb-aɣ-d hna, Belqasem Rafed, yenna-d la finale le 16 juin, le 16 mai, i tt-id-tketbeḍ, ah, le 21, yekteb-itt-id s taɛrabt. Le 21, neẓra d acu i d-yekteb akka. La finale le 16/5/21. C'est quoi? 16 juin. Ur ẓriɣ ara d acu, non, c'est pas juin. Ah, ouais, c'est la Muḥ d'avant. Dihna wala Caɛban yenna-d entre le 9 et le 20. Il y a un, donc, on a le 20 nekkni. Et amek ara tleɛbeḍ le 20 alors que la JSK ad truḥ ar Garoua, le Cameroun? Tezmir ara ad telɛeb. Zaman ma lɛeb. Ama tɛedda en finale, ur tezmir ara ad telɛeb le 20. Ur tezmir ara ad telɛeb le 18. Le 18, le 14 neɣ le 15. Du 16 ar unat, du 16 au 20, au 22, ur tezmir ara ad telɛeb. Balak ad as-nini ad telɛeb balak soit le 15, soit le 15, soit le 23. Imi ara d-uɣalen. 24. Imi ara d-uɣalen, ad d-uɣalen i Lkamerun. Inchallah. Parce que diɣen ilaq ad préparer le match le 27. C'est vraiment infernal, hein? Ṣaḥ. Voilà, yiwen yekteb-aɣ-d hna, Chaton Ziva, yenna-ak le 12 et le 14. Le 12, je ne pense pas parce que llant les élections, yella le vote. Donc, c'est le 14. Le 14, tura ad nẓer comment ça va se passer. A Dda Muḥ Saɛd, amek qqaren s teqbaylit, ad d-yefk Rebbi aseɛdi, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik a Mumuḥ. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Balak ad d-afen une solution wiyiḍ. Ad d-fken une solution, u nniɣ-ak victoire, ad d-ɣli finale JSK Magra, u ad yekfu 2-0 di 5 juillet, inchallah, ad tt-nawi. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. Ok, ṣaḥa. Aya, merci. Merci beaucoup. Tanemmirt. Ɛla xir. Tanemmirt i Mumuḥ, asawaḍ ɣur-wen, ma tzemrem ad aɣ-d-tafem une solution. I lweqt ara uraren, ma terbeḥ JSK, ma tɛedda en finale, amek ara texdem? I lweqt ara, ṛṛay-nwen, d acu ara yessaɛden la JSK bac ad turar la finale? Ur ẓriɣ ara. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal ɣef wayakini. En attendant, ad ɛeddiɣ ar kra les informations i d-ḥawceɣ kan akka ass-akini. Balak ayen yeɛnan l'actualité, ayen yeɛnan dakini, d acu i d-yellan dakini. Ass-akini d asmekti n yiwen unaẓur, ad t-iṛḥem Ṛebbi, wakini d Ḥamiduc, acḥal-agi tura, 19 neɣ 20 n ssna-yakini, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ass-akini yella-d usmekti-ines di taddart-is, taddart iwumi qqaren Agni Buɛeklan, di tɣiwant n Makuda. Netta, ad d-nesmekti kan, ilul deg useggas, ilul ass n 14 ɣuct 1956, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass am wass-akini, 5 juin, deg useggas n 2002. Donc, 19 n ssna-yakini, yewweḍ leɛfu Ṛebbi di Fransa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, yesɛa 46 iseggasen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ḥamiduc, de la génération, la jeunesse, imir i tebda la musique tettafeg akken i tlaq, donc, muɣli ṭara, donc, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, leɛmer-is 46 iseggasen. Voilà. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. D acu nniḍen i f bɣiɣ ad d-nawi, balak d aɣbel n waman. Aɣbel n waman yettezzi, imi ara twaliḍ kra n ttṣawer i d-yeffɣen, tewwi-tt-id tteswira-yakini de la page Facebook n Radio Tizi Uzzu, i d-yeqqaren, i d-yettbegginen belli iṣubb niveau n waman ubaraj n Taksebt, ideg i ntess merra nekni, ama dagi Tizi Uzzu, ama d tamiwin nniḍen n tmurt, dagi ɣur-neɣ, Draɛ Ben Xedda, akk, ruḥ akken arma d Ifiɣa, d Imekla, waqila, ttessen aman deg lbaraj n Taksebt, donc iṣubb mliḥ. D acu kan, amer d lebɣi ad ilint des restrictions, ilaq ad ilint des restrictions ɣef ayakini. Ur ẓriɣ ara ma ileḥḥu le quatre appels en absence, ur ẓriɣ ara wakini, imi serseɣ, imi ṣubbeɣ, rriɣ silencieux. Donc, tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, les informations pratiquement d ay yellan i wass-akini. Balak, imahat bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, kkreɣ-d ṣṣbeḥ s nneyya-w, nruḥ Nekker-d s nniya-nneɣ ad nruḥ ad nethenni ciṭuḥ, ad nruḥ ad neqqim, armi i d-yewweḍ lexbar, yewweḍ-iyi-d lexbar, akka tettwalim, d akini, d yiwen uneɣmas, enfin, qqaren-as d aneɣmas, ur ẓriɣ ara, d aneɣmas, ad s-nini d aneɣmas, nekkini ur ḥeqqreɣ ara, yessufeɣ-d di la page Facebook-ines umɛa ṣṣbeḥ awal akini. Hata, ttkemmilen, mazal llan kra ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ur ẓriɣ ara d acu. Muḥend Amalul yekteb-d awal akini fell-i. Un mot sur ce pseudo-journaleux de Facebook, FB. Amɣar am keččini tura ar tesserwateḍ deg waten n diri, ara tessenqadeḍ, ara truffeḍ, ara tesseglafeḍ, imi JSK tufa iman-is, teǧǧuǧeg taɣyulit ar ɣur-k. Voilà d acu i d-yekteb Mass Amalul fell-i ass-akini umɛa ṣṣbeḥ, umɛa ṣṣbeḥ. Ad d-uɣaleɣ, yella wi ɣ-d-yessawalen, maɛlic, ad s-nsel. Azul, azul. Allô. Lɛeslama. Lɛeslama, Ḥaǧi Muḥ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, wi d-yessawalen? Ssawleɣ-k di Larebɛa di Raḥa, di Ṣṣeḥra ssawaleɣ. Bala, ɛeslama-k, i Larebɛa deg udrar ar Ṣṣeḥra, deg udrar ar Ṣṣeḥra. La, xiri, la xeddam dinna. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli iwala Rebbi belli ur d-qqaren ara ma iɛedda lmatch-agi, les demi-finales, ad wali ma teffeɣ JSK neɣ xaṭi. C'est-à-dire JSK ara ireglin la finale. Bien sûr. Il y a rien de stable dagi di Lezzayer, twalaḍ, mais kullec à peu près. C'est-à-dire qqlen-d ar ifassen n la JSK. Ah, sûr, sûr, akka hedṛu. Ad walin amek ma tɛedda. Atan da, ad tfiksi la date, ma ulac-itt, mmi-s i wa txedmem. Oui, oui, c'est vraiment, c'est un vrai. La, vraiment, la, vraiment, c'est que t'as quelqu'un qui xeddmen, amek programme, amek vraiment. Twalaḍ. C'est honte, yeɛni, mais Allah ɣaleb, d ayen i yellan. Allah ɣaleb. D waki nesɛa, Allah ɣaleb, ad neṣber u xlaṣ. D ayen i yellan, mais quand même, wellah, ça va. Ula d nutni. Akka twala xas Tlemsan wala Wehran, ẓriɣ akka. Amek? La, akka xas leɛben, ma Tlemsan wala akked Wehran. Walaɣ lmatch même. Bon, tura ad leɛben d Tlemsan, voilà, hein. Bien sûr, akka lfutbol, ɛla kulli ḥal. D waki lfutbol, voilà. Win d-iffɣen, mreḥba yes. Xaṭi. Akka, Ḥaǧi Muḥ. Akka kan aql-i lehna, ɛṭak ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, aya, beslama. Beslama. Donc, akka wen-nniɣ, Mass Muḥend Amalul, ixeddmen yiwet ṛṛadyu di Fransa, ikteb-d ayakini fell-i ṣṣbeḥ-akini, yewwet-d deg-i, ur ẓriɣ ara, nekkini hedreɣ-d fell-as, d ṣṣeḥ. Mbeɛd ceyyɛeɣ-as un message, ceyyɛeɣ-as un message, nniɣ-as, sefhem-iyi-d acuɣef akka i tzeɛfeḍ fell-i, i d-tketbeḍ ayakini, hata, hata, ayakini. Nniɣ-as, bonjour, je voudrais savoir si c'est vous qui avez effectivement écrit ce qui va suivre, une capture d'écran, iceyyeɛ akka dihina. Si c'est le cas, je voudrais savoir pourquoi, si c'est possible, pour vous répondre. Hata d acu i s-xedmeɣ i Mass Amalul, bien sûr, flutiɣ visage-ines, ur ḥemmleɣ ara ad uqmeɣ, nekkini ad xedmeɣ iɣeblan s l'image, il vaut mieux, nekk l'image-inu ur d-tuqiɛ ara, kul yiwen amek i tt-yettawi, il n'y a aucun problème. Mais ketbeɣ-as akihina, nniɣ-as ad iyi-d-yerr, ur iyi-d-yerra ara. Nwiɣ ad teqqim l'affaire privée gar-i yid-s, puisque akkagi ruḥeɣ d'une manière, ilaq ad tqelbeḍ ttawil amek ara tkecmeḍ la page-ines, parce que yebluki-yi, nekkini ur zmireɣ ara ad waliɣ la page i sɛiɣ. Donc, c'est avec une autre page i kecmeɣ, anda walaɣ le débat-nni i d-wwin, yenna-yas, yerra-d i kra n yimdukal-is i d-yeɣlin fell-i diɣenni, nekkni Leqbayel-nneɣ tura qqlen akkit, qqlen akkit, kul yiwen igezzer deg wayeḍ. Gzer kan, gzer. Awal sin, c'est pas, ur temsefhameḍ ara d yiwen, ad d-yeɣli fell-ak, ad k-yerr d ulac, yella yiwen akken, un certain Tamani akkenni, yiwen bnadem malade, ikteb n'importe quoi, lekdubat, ayen tɛelmen akk, ssnen ad skiddben, ssnen ad uqmen. Lmuhim, d acu, acuɣef? Parce que asmi xedmen akken un débat i TQ5 n télévision-nni n Canada, Mass Amalul, donc Mass Muḥend Amalul, yewwi-d awal. Bon, yesteqsa Azlaf, et cetera. Yella netta, yella Rachid At Ɛli Qasi, l'animateur n la chaîne de télévision-nni. Netta, Muḥend Amalul, journaliste, yiwet n ṛṛadyu di Fransa, ur ẓriɣ ara quel genre de radio, je connais pas très bien, ur tt-id-ssikkiɣ ara, ur tednib ara nettat. Donc, isteqsay-it, isteqsay Azlaf, yettarra-yas-id Azlaf. Umbeɛd, terkeb-it lḥala, terkeb-it lḥala, anwa i d-yessawalen? Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Allô? Oui, oui, akin selleɣ, azul. Allô? Akin selleɣ, azul, azul. Allô? Ah, d-selleɣ ara, Allah ɣaleb. Donc, ad kemmleɣ taqsiṭ-akini. Ɣef acu, terkeb-it lḥala, akken kan d-yevuki le CSA. Terkeb-it lḥala. Nekkini, le CSA, normalement, c'est un journaliste, il doit prendre ses distances, il va prendre de la hauteur, il traite un sujet, il n'a pas à justifier ma iḥemmel le CSA neɣ yekreh-it. Donc, nekkini, imi d-xedmeɣ une vidéo de couverture d'information ɣef le débat-yakini, seddaɣ-d Mass Amalul. Mass Amalul, wwiɣ-d ayen-agi, l'extrait-yakini, anda d-yehder ɣef le CSA. Bɣiɣ ad as-id-teslem, inwet-iyi-d ma c'est la neutralité d'un journaliste, l'objectivité, l'éthique, ur ilaq ara d-yini ayen d-yenna ɣef le CSA. Slewt-as-id ad tfehmem amek. Semḥut-iyi dqiqa ad d-tali. Dqiqa ad d-tali. Parce que avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK, il ne doit pas exister parce qu'on parle du foot professionnel, je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azba. Voilà. Voilà, ad s-id-nɛiwed, ad s-id-teslem amek i d-yenna. Semḥet ṣṣut mliḥ, ha? Parce que avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK, il ne doit pas exister parce qu'on parle du foot professionnel, je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azba. Voilà. Voilà, teslam-as-id, ma tebɣam ad s-id-nɛiwed, ad s-id-nsel une autre fois, yeɛni amek un journaliste iḥar. Avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK, il ne doit pas exister parce qu'on parle du foot professionnel, je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azba. Voilà. Voilà, teslam-as-id d acu i d-yenna, nekkini nniɣ-as steɣrebeɣ, yeɛni nniɣ-as amek un journaliste, c'est pas à lui de juger ma ilaq le CSA ad yili, neɣ diri-t, neɣ d lɛali-t i la JSK, neɣ i trebbuyaɛ nniḍen, d lqanun i t-ixedmen. Donc, pour lui, ur ilaq ara ad yexisti. Mais c'est pas la volonté du journaliste qui forme un club, qui forme une société. Yella lqanun, c'est lui le, d netta i d le propriétaire majoritaire n la SSPA. Yesɛa 69% waqila n les actions. Ur tesɛiḍ d acu ara tuqmeḍ. D acu ara txedmeḍ? Ad sakini, d waki d lwaqiɛ, d lqanun i t-ixedmen akka. Donc, Ass-akini yexdem-d awal-akini fell-i. J'aurais voulu ad yi-d-isiwel, ad s-iniɣ, ad yi-d-yini, mais ayen ad ixdem akk dinna, un pseudo-journaleux de Facebook. Anda yessen nekkini, uya nekk zemreɣ ad d-wteɣ deg-s, ad d-iniɣ yir awal fell-as. Mais ur d-qqareɣ ara. Tura kkren-d kra lqum, heddreɣ-awen-id ɣef JSK seul contre tous, isallen n JSK. Non, rien, journaliste ur ssinen ara l'éthique, ur ssinen ara amek ileḥḥu le journalisme. Il y a un respect, il faut prendre ses distances vis-à-vis des événements. Tura le militantisme, c'est autre chose. Tura yiwen il est militant, bien sûr, ad imil ar lǧiha neɣ tayeḍ. Mais celui qui se réclame du journalisme, il prend ses distances. Ur yettmil ara ar tama neɣ tama. Sauf à modérer lǧiha d tayeḍ, imi ara d-mlilent, ad tent-isteqsay, ad t-yuqem. Voilà, donc, je tiens ad as-rreɣ akkagi, s l'extrait-akini, ad t-id-iwali, ad iẓer ma yella d journalisme qu'il pratique neɣ c'est autre chose. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid akkagi. Ad waliɣ di le Top Chat d acu i d-tettawim. Walaɣ Ṣaleḥ yenna-d, Monsieur Belkacemi, je pense que cette année, la Coupe de la Ligue sera kabyle, Kabylie. C'est-à-dire JS Kabylie, Inch'Allah, pourquoi pas. Inch'Allah, pourquoi pas. Trading Live, mais il faut savoir une chose, la JSK est plus qu'un club, c'est l'identité, donc le président doit être kabyle, et aussi Azlaf et les autres étaient présents depuis des années, et ils ont foutu la JSK. Donc, d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Voilà, donc, d acu i d-yekteb dinna? Walaɣ dinna yiwen uzger daɣen yekcem-d bac ad aɣ-d-inɛel. Maɛlic, nekkni nxeddem lxedma-nneɣ, xedmeɣ toute ma carrière, toute ma carrière, je n'ai jamais été menacé pour diffamation. J'ai rendu de grands services. Tiswiɛin, tiswiɛin bac ad wen-mleɣ journalisme, lɛahd-iw amek i ten-ttpratiki. Il me suffit ad ruḥeɣ ad ẓreɣ un responsable. Je lui pose une question sur un problème. Ad yazzel ad t-irrigli. Une question, une simple question, bla ma uriɣ-d. Ad s-poser une question ɣef kac ḥaǧa, bac ad teẓrem amek i leḥḥunt tlufa. Juste la question-nni ad tqelleq, ad yazzel, ad irrégli le problème. Sxedmeɣ-tt plusieurs fois akkagi bac ad irrégli des problèmes de la société i d-nettemlil. Ad ruḥeɣ, s-iniɣ, sliɣ aya d uya, il paraît que akka, akka, akka. Donc, d acu i tettwaliḍ? Est-ce que vous allez régler le problème? Non, non, tura régler. Ad iruḥ ad yefk akk l'awamer, ad yettazzal, ayen ad t-irégli, parce que mulac azekka-nni ad d-teffeɣ, ad ikukru, ad d-teffeɣ l'information. Tura hder ɛla ruḥek. Acuɣef? Parce que ṭuqten wid yeskiddiben, ṭuqten wid yuqmen. Donc, personne ne croit personne. Kul yiwen yeskiddib ɣef wayeḍ, kul yiwen ur yettamen ara wayeḍ. Teqqel, voilà, le métier du journalisme, il est fragilisé. Voilà, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, nxedem-d 36 ddqayeq. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawer. Ad awen-fkeɣ kra n ttṣawer n la balade, une balade, une balade ɣer Buxalfa. Ttkareɣ-d akka de temps à autre, tiswiɛin ad ffɣeɣ di Tizi Wezzu, ad xedmeɣ une balade. Donc, ad twalim ttṣawer i yettawin, bdiɣ deg ubrid akini, vers Ɛmiruc, Ɛmiruc ar Buxalfa, Buxalfa, armi d la gare-nni tajdiṭ n Buxalfa. D tikli, ma tebɣam ad d-twalim, ha-tent-ad ɣur-wen. avec un peu de musique, ad wen-id-xeyreɣ un peu la musique lɛali, dɣa takini winat, takini i d-nettawi de générique. Aya, allons-y. Wid i yi-d-yesteqsayen dakini di le Top Chat ɣef les pages-nni i accusiɣ de racisme, il y a des preuves, sɛiɣ des preuves, ur heddreɣ kan akka, hedreɣ-d fell-asent, ketbeɣ-d fell-asent, wwiɣ-d, il y a une réalité, c'était un racisme, xedment le racisme, que j'aurais voulu que la direction de la JSK prenne ses distances yid-sent. C'est des pages nocives. Nocives, ma beddunt taɛdawit ṣṣbeḥ tameddit. Kul win snulfuyen-d ḥaca taɛdawit. I lweqt-igi, la JSK tuḥwaǧ ad dduklen les supporters-ines, u ad tesɛu leḥbab. Ad tesɛu leḥbab i Lezzayer, yak neqqar akk i Tizzayriyen d Imaziɣen. Pourquoi chercher akk i tihna, ma Izzayriyen akk d Imaziɣen? Acu ara teqqarem d iɛdawen, tesɛa iɛdawen la JSK, nekk ur ttumineɣ ara takini la JSK tesɛa iɛdawen. C'est une équipe, elle est concurrente d wiyiḍ, c'est vrai, elle représente, tesɛa zzher, tesɛa zzher, qqaren-as JS Kabylie, ça veut dire c'est toute la région. Amer semman JS Tizi Wezzu, elle n'aura pas l'aura-yakini i tesɛa. Ay axaṭer ad teqqim d tamdint, am Lḥerrac, am Blida, am... Mais c'est la Kabylie. U la Kabylie, c'est pas uniquement Tizi Wezzu. Tella Bouira, tella Bjaya, tella les supporters nniḍen, i tmura n Tmazɣa, akken teqqarem, i tmura n Lezzayer, i tmurt n Lezzayer merra. Donc, c'est un capital d ameqqran. Tura ad nxeddem akka xeddment les pages akini, ḥaca taɛdawit, même certains responsables selleɣ-asen qqaren d lɛib ad d-teqqarem, d lɛib ad t-id-ɛiwdeɣ, ad wen-t-iniɣ ɣer wudmawen, y compris les responsables d-yeqqaren belli la JSK tesɛa iɛdawen, ur tessinem ara d acu i d lfutbol. Le football mačči d taɛdawit. C'est l'amitié, c'est la fraternité. Afhem, tant que ur tesɛam ara cette culture, amek i s-qqaren, l'amitié, la fraternité, vous n'avez rien à voir avec le sport. Avec le sport, avec le football, avec la JSK, d wayen nniḍen. U mačči d iɛdawen, c'est des adversaires. Yiwen ad yawi la coupe aseggas-a, wayeḍ ad tt-yawi qabel, yiwen ad yawi championnat aseggas-a, wayeḍ abrid nniḍen. Wid i d-isnulfuyen taɛdawit, d widak i ibeṭṭun imdanen, umbeɛd mu sen-teffiɣ ara, mu sen-yeffiɣ ara, ad uɣalen ssexdamen diɣen des pratiques de fascistes. C'est des fascistes. Ya tedduḍ, ya mu ya keččini, d ayen akkaren d aɛdaw, ya keččini. Llan widak, mačči d aqbayli akk, keččini mačči d aqbayli akk. Ad irḥem Rebbi Lunis Ayt Mengellat, xas ula akkenni mazal-it d lḥay akken qqar nekni, yenna-yak kul yiwen taqbaylit-is. Kul yiwen taqbaylit-is, mačči kul yiwen ad yesserwat akken s-yeɛǧeb kan, ad ixeddem, ad ihedder. Nekni nekkat imdanen ad ddaklen, ad ttemrespektin. Kul yiwen ad d-yawi tikti-ines, umbeɛd akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, awiwet-d akk tikti-nwen, ayaw ad nebnut la démocratie. Mais ma ad twaliɣ wikini, pour un oui, pour un non, ad ak-yerr c'est un journal, pour un oui, pour un non, ad k-yerkeḍ, ad k-imseḥ, ad d-yesnulfu un mensonge fell-ak, pour bien convaincre, ataya, bac ad yesseɣḍel. Ayennat ad uxemmeɛ. Non, mačči akka, mačči akkagi i tleḥḥu. Anwa ad d-issawalen? Azul, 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 lɛeslama. Lɛeslama ma Tilelli, lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Tecfiḍ, dayen, tecfiḍ fell-i. Ha, dayen, markiɣ-kem daki, ma d-taliḍ, ad d-iddu yisem-im, dayen. Mazal tadwilt a Dda Muḥ? Mazal, aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, ad taweḍ ɣur-m. Azul, ad sen-iniɣ akk azul fell-awen, wigad akk i d-ismeḥsisen, wigad d-issawalen. Oui. Ad sen-iniɣ bravo, bravo, bravo i JSK d-isferḥen ass-agi. Oui. Oui. Tferḥeḍ mliḥ. Tferḥeḍ mliḥ iḍelli. Ah, nefreḥ mliḥ a Dda Muḥ, ḥesra. Donc, snat ṭerbutin i tewteḍ iḍelli imensi. Wallah, a Dda Muḥ, nesɛa l'appétit. D lɛali, ṣaḥa, ṣaḥa, ṣaḥa fell-am. Voilà, ṣaḥa-inem. Ṣaḥa-neɣ. Ncallah a Dda Muḥ ad kemmlen kan akka, d acu ara sen-d-iniɣ, xmus ɛlihum, ɛmu ulac aɣ-wten s tiṭ a Dda Muḥ, iwɛer lḥal. Oui, oui. Ilaq ad neqqim kan akka, ncallah, ilaq ad reqqun, ɣ-wten akka cwiṭ n lemleḥ. Ncallah, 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 tura Lwidad n Tlemsan nwala-tt ass-akini, terrezisti mliḥ contre Wehran, vraiment, leɛben. Bien, tagi d l'équipe tura. Tura nqeɛɛed, nqeɛɛed bien. Oui, oui. Ncallah ad tkemmel akkagi. Yelha win tesleɛbeḍ, win d-yessekcem, yelha win, kuk l'équipe bien organisée mliḥ, mliḥ, stabilisée, akken lɛali, leɛben akken lɛali. Win d-teskecmeḍ ur s-teqqareḍ ara tendmeḍ. Win d-teskecmeḍ yelha, leɛben akk. Oui, absolument. Ncallah ad kemmlen akkagi. Ncallah ad kemmlen akka, ncallah ad, kma qqaren. Eh ben. Xemsa n wallen-nsen akk, wigad lḥessadin akk n JSK. Ncallah, ncallah ad d-uɣalen akk ar leɛqel-nsen. Lḥaqiqa tura i d-heddreɣ tilelli, nniɣ-as normalement, ayen at, amek i s-qqaren, le football, urar, normalement c'est l'amitié, c'est la fraternité. Nettwali, imi ara d-nhedder tiswiɛin neqqar kan la JSK, dihin da, dihin da, meḥsub d nettat i d-ɣellin iɣeblan, mais imi ara nwali des images, d acu iḍerrun les matchs akka am le match, ẓriɣ akken le match iḍelli, vraiment, d yiwen d lgirra, d lgirra, nwala la dernière fois Wad Sli akked Tyaret, d lgirra, c'est incroyable. La JS Saoura, la JS Saoura, la JS Saoura akked anta tarbaɛt nniḍen i d wi turar les quarts de finale. Voilà, Magra, voilà. C'est vraiment, c'est terrible. Donc, neqqar kan JSK iwumi ḍerrunt tlufa-yakini. Neɣ xaṭi? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. C'est-à-dire, c'est le monde du football akka yettwaxdem. Normalement, akken qqaren, fair play, kulci normal. Lbalun, yettwalɛab lbalun am 90 dqayeq, voilà, mačči d lgirra. Win irebḥen, Allahumma, voilà. Absolument. Neqqar, ad nekcem di la guerre, ad nekcem akka, les arbitres akka, wihin akka. Ih, non, d aɛǧib, wallah. Wagi d lfutbol. Absolument. Mačči d ḥaǧa nniḍen. Ih, akka. Nekkini tɛeǧbeɣ, yeɛni, mi tiswiɛin nsell akka, nsell même imḍebbren, nsell qqaren-d akkagi, ad heddren taɛdawit, ayennat. Ad twaliḍ ad d-iɛeddi la Coupe du Monde i sen-d-yers, ad nnaɣen fell-as. Non, c'est malheureux. Nekk tɛeǧbeɣ, nniɣ-as mkul seggas yettɛeddayen, amer d lebɣi imdanen ad tɛelmen, mi ara truḥeḍ ɣer l'Europe. I l'Europe tettwalim les matchs yetturganizin i l'Europe tura. Ad twalim le stade, nekkni dakini, ẓerben-d annar s lmecbuk, rnu sufella xedmen-as-id diɣen i sselk. Akken wissen ma ad menɛen. Assen ma ad menɛen. Ruḥet l'Europe. L'Europe anda tout est, les gens di leɛqul-nsen, di leɛqul-nsen, ad ten-tafeḍ, le terrain ur d-ẓerben walu, parce que winna ẓerben-nni, il est dangereux. Ma terbeḥ l'équipe n berra, ad s-terfeq normal ad teffɣen, ma terbeḥ tin kif kif. Voilà. Ulac fell-as, c'est pas la fin du monde. Mi nekkni dakini nesɛa wid zeɛma ḥemmlen tirebbuyaɛ, d nutni kkaten ad sekkren times. C'est malheureux. Absolument. Ass-agi ad yerbeḥ, azekka ad yerbeḥ, azekka ad yexṣer, ass-agi, mačči la fin du monde, ass-agi. JSK lukan terbeḥ di Ɛennaba, ur tebɣi ara ad tessenser Sina, salamat. Ih, wallah, yeɛni, Ɛin Mlila, txuṣṣ Ɛin Mlila, d acu texdem i JSK? Tura ilaq ara akk ad rebḥen di berra, ad tleɛbeḍ match anda ara trebḥeḍ, yefka-d Rebbi l'occasion tleɛbeḍ akken ɛla snin tesɛiḍ la volonté, tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ad trebḥeḍ, normal. Absolument. Nitni ma yella trebḥeḍ, amek ara k-kkasin, amek ara xedmen ccwal, amek. Wallah, ara, kra daɣen iḍelli di, kra iḍelli daɣen di dernière minute, ad ǧǧeɣ d acu ara awin. Akked nana deuxième but n Tacana. Eh, oui. Heureusement, nenɣa-yasen timlilit. Eh, là, c'est akka. D acu Rebbi, ad d-yehdu Rebbi, d aya anda. Ncallah. Ad d-yehdu Rebbi akk, wigad-agi xedmen akka, ccwal-agi ad d-yehdu Rebbi. Uma d lfutbol, d lfutbol. Yerbeḥ, akken qqaren, ad tewwet afus, yexṣer ad tewwet afus, normal. وخلاص، هذه هي، c'est pas la fin du monde. Il faut avoir la meilleure équipe, لعب bien ballon, le rectangle vert, akken yeqqar Crif Mellal, le rectangle vert. Nexṣer contre Belouizdad 3-0. Eh, c'est pas la fin du monde. Eh. Aten ad uɣalen-d. bien, atna da leɛben, ad tawin rebḥen di berra, ad rebḥen deg wakal-nsen. Ad ten-nefsi toujours, akken ad yili nekk lɛali, ad yili yesɛa la volonté ad yexdem. Oui. Nniḍen, balak meskin yesɛa les problèmes, yesɛa, ur d-yettak ara. Absolument. Ad tettiliḍ bien, ad tettiliḍ mačči bien. D ṣṣeḥ. Et c'est ça, nniɣ-am-d d wakini, le football, c'est un sport. Un sport, normalement, le sport yettṛebbi bnadem s yiman-is, le corps-ines, akked, surtout l'esprit diɣenni. Ula d l'esprit, anda ad yili l'esprit sportif, ad tili, surtout ma twaliḍ tura le professionnalisme. Amek ass-akini ajwar yetturar i JSK, azekka yezmer ad yurar i Lmuludya, azekka wayeḍ ad yurar anda nniḍen. Normalement, tura nettwali les terrains, yenqes les agressions-nni entre joueurs. Yeɛni tenqes, c'est une très bonne chose. Mazal ciṭuḥ. Mazal ciṭuḥ, mi tenqes. Tura ilaq ad tessiweḍ ar les supporters. Amer d lebɣi les comités de supporters, trebbuyaɛ akini, uqbel ad yili le match, uqbel ad yili le match, ad mlilen, ad hedren, amek kul yiwen ad irespecti wayeḍ, kul yiwen ad isupporti l'équipe-ines. Normalement, ad d-yas yiwen d ḍḍif ar ɣur-k, ad t-tqebleḍ, ad t-tqebleḍ. Ih. Les supporters, ad t-tqebleḍ, wigad les dirigeants, les joueurs. Ah, rebḥen, ma rebḥen, Allahumma barik, ur rbiḥen ara normal. Oui. La fin du monde. Awa, mazal-aɣ nekkni ur nesɛi ara la professionnel ad d-iruḥ, ur iwiḍ ara tigad. Absolument. Oui. Tanemmirt-im a Tilelli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ncallah. Anɛam? Voilà, Tlemsan. Tlemsan d wara tlɛeb la JSK. Ncallah. Ncallah, ad d-nawi la coupe. Aya, beslama, beslama a Tilelli. Tanemmirt i Tilelli i ɣ-d-issawlen s ttawil n tilifun, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal. Dakini, srid, nettkemmil. Donc, nniɣ-d, wallah, nḥar, c'est vrai, akka i d-yenna diana Rabaḥ Ctiri, yenna tu fais partie de l'ancien temps. L'ancien temps, mais mazal, hein. Mazal, zgelli wwiɣ-awen-id ɣef uneɣmas-nni i d-yewten deg-i, isemma-yi le vieux, ur ẓriɣ ara wi yellan vieux, ma d nekki neɣ d netta, hein? Jujut mliḥ. Anwa i d amɣar, ma d nekk neɣ d netta? Mais voilà, donc, amer d lebɣi, c'est l'amitié, même ad yili un débat, ini-d ad d-iniɣ, ur tettekkseḍ ara yiwen lḥeqq-is, ur tekkateḍ ara s yir awal, ur tesnulfuyeḍ ara ayen yellan, d lɛib. Imi d-nniɣ la dernière fois f yiwet la page akkenni, umbeɛd ffaṣen kullec, yeɛni d lɛib fell-asen. Nekk j'aurais voulu ad ten-ǧǧen, je n'ai rien à me reprocher, alors skiddben ɣef yiman-nsen. Donc, ad d-gren lekdeb ɣef Ṛebbi, nekkni nettamen, nekk ttamneɣ, ass-nni kan belli, amek i s-qqaren, lekdeb ur t-ittsemmiḥ ara Ṛebbi. Lɛeslama, anwi d-issawalen? Raju kan, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Ḥebseɣ la musique. Lɛeslama, anwi d-issawalen? Allah yesselmek. Oui. Ad Ɛebla Bgayet. Anɛam? Ɛebla Bgayet. Ɛebḍella di Bgayet. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, a Ɛebḍella? Bien sûr. Akin nwali. Voilà. Aywa. Aya Ɛebḍella. Efk-d l'appel vidéo, err-itt vidéo. Aywa. Voilà. Alors, alors. Ah, d ṭṭlam, ulac akk tafat a Ɛebḍella, d acu ara nwali deg akkenni? Ilaq anda tella tafat? Ansa d-tsawaleḍ ɛni? Asbuḥru yezmer ad d-iruḥ. Ẓer amek i qqaren nekni a Ɛebḍella, d ṭṭlam uṭellis. Ṭṭlam uṭellis, tteryel tečča yelli-s. Nekni zik, imi ara neqqim i ṭṭlam, neqqar neqqim i ṭṭlam uṭellis, tteryel tečča yelli-s. Tellement d ṭṭlam, tteryel tečča yelli-s. Awen-d-sekneɣ Ɛebḍella. Inwet-iyi-d ma mačči d ṭṭlam uṭellis wakini. Twalam kra ya Ɛebḍella akkagi? Rien. C'est bon. Ala, walu. Anda tella tafat? Awa, xaṭi, mazal, mazal. Dewwer ar lǧiha n tafat, dewwer ar lǧiha n tafat. Dewwer ar lǧiha n tafat. Akkenni c'est bon, akkenni c'est bon. Akkenni c'est mieux. Voilà. Lɛeslama-k a Ɛebḍella. Voilà. Ça va, Dda Muḥ? Ça va, akkenni, ça va. Ça va. Ça va, Dda Muḥ? Wala, ça va, lḥemdullah. I keččini, amek i tettiliḍ? Wala, ça va. Amek? Bɣiɣ ad nehḍer JSK, wala, sferḥeɣ mliḥ. Tferḥeḍ mliḥ iḍelli, ha? Yak JSK. Oui. Wala, kontaɣ mliḥ. Oui. Ha, lliɣ helkeɣ jjiɣ. Wallah. Tesliḍ-d? Rebbi lliɣ helkeɣ jjiɣ. C'est bien. Ah, vraiment, c'était, cfiṭ, asmi lliɣ deg Uqbu, j'avais prédit annect-agi. Ah ouais. Deg l'équipe, mais là, ur tesɛi ara ad taweḍ ɣer lebɛid ma cfiṭ, asmi lliɣ deg Uqbu. Oui, oui, oui. Oui, oui. Je vous ai appelé akka, nqeṣṣer lwaḥid. Wallah, ma cfiɣ mliḥ. Ur s-nxeddem ara kan la Ur cfiɣ ara mliḥ, ur cfiɣ ara mliḥ, mais c'est possible, bien sûr. Voilà. المهم, tura, a Muḥend, iniɣ l'équipe. Il faut se préparer tura, lḥaǧa i yuɛren ɣezzaf. Tura, c'est la joie. Oui. Akka. Oui, oui. C'est les résultats. Oui. Akka. Oui. Il faut se préparer à lḥaǧa tura ɣezzaf. Yezmer ad d-teḍru lḥaǧa ur tessefraḥ ara lɣaci, axaṭ. Oui. Yezmer d rater un objectif, d rater, ɛelma-agi, les objectifs itrasin. Yezmer. Oui. Akka. Oui. Ilaq les supporters, ilaq zgelli ad nesɛu une culture. Oui. Kan, awa, ufan les victoires kan. Bien sûr, amer lebɣi. Amer lebɣi-nneɣ. Mais il faut défaite, lḥaǧa ur tettaweḍ ara ɣur-s, ur tettaweḍ ara ɣer lmerɣub-ik. Oui. Akka? Oui, oui, oui. L'équipe-ayi lɛali-tt. Txeddem, ça va. Teɛref akk, nesteɛref akk l'équipe-ayi texdem. Neẓra d acu ad d-iḍrun ɣer zdat. Absolument. Ilaq ad teṭṭef akkagi, il faut la maintenir diɣenni, parce que yeffeɣ-d waɣbel nniḍen, yeffeɣ-d waɣbel nniḍen i yeɛnan kra n yemyuraren en fin de contrat. Est-ce que ad qqimen neɣ ad ruḥen? Amek ara qqimen, amek ara ruḥen? Même l'échec, a Dda Muḥend, l'échec. Faut se préparer à l'échec daɣen. Oui. Akka? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ih. Tout peut arriver, dans un mois, 2 mois, 15 mois, 30 mois, oui. D ṣṣeḥ. Il faut, Umbeɛd mi d-nitɛani zgelli ɣef les stades européens, mi d-ɣef les stades n din, neɣ ayen akk. Oui. La violence, yeɛni. La violence, récemment, la finale de la Ligue des Champions, ẓriɣ deg Portugal. Amek, amek? La finale de la Ligue des Champions. Oui. Des incidents deg Portugal. Voilà. C'est malheureux. Yeɛni, annect-a C'est-à-dire, c'est malheureux, bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est malheureux, amer d lebɣi ur d-ttilin ara les incidents akkenni. C'est malheureux. Voilà. Tura dayen, c'est malheureux i yeḍran. Cfiṭ ara lmatch n CRB, 10 medden sruḥen-aɣ, ẓriɣ d acu i yeḍran, les sanctions. 10 medden. Voilà. Quatre matchs, quatre matchs. Ih. Deg wass-nni. Yiwen akin ad ruḥ ɣer lestad, nekk ad ẓreɣ lmatch. Ila yiwen, non, akin ur nerbiḥ ara. Oui. C'est malheureux. Am id-nit yeɛni f lestad n din, kksen ẓẓerb, kksen le grillage, kksen. Et parce que ɣran akk annect-agi. Absolument. Ẓran belli imi déjà mettre un policier devant un supporter, c'est une provocation. Oui, oui. Din, hein? Mettre un policier devant un supporter, c'est une provocation. Oui. L'acheminement, stade, un crade, Tizi Ouzou, oh, d abiyi, nnan-iyi-d yeččur lestad. Nnan-as amek yeččur lestad, abiyi deg ufus-ik. Ass-a, deg ukid almi d ur ẓriɣ ara lmatch. La, quel que soit les conseils, ass-a ma ẓriɣ lmatch. Alors, tura la culture-agi, amek i s-qqaren, la violence, ayen, kul yiwen amek i tt-yesɛa. Neɣ zemren sin medden deg lestad, ad k-rwin taɛwint, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala d ṣṣeḥ. Parce que nwala d akini, nwala d akini, deg unnar akini umenzu n novembre, neḥḍer i d-ass-an, ad d-kecmen sin leɛbad, zeɛma ad nnaɣen pay gar-asen, wiyiḍ, tettwaliḍ ẓẓerẓur, ur ẓriɣ ara ma tettwaliḍ ẓẓerẓur deg yigenni. Wala ẓẓerẓur. Imi ad d-kecmen tninna pay gar-asen, ad regglen akkit akkagi, akken i tḍerru. Ad n-tafeḍ akkit rewlen, ttazzalen akkit, à cause de deux personnes i yemcubbaken, ruḥen ad myewwaten. C'est malheureux. Awa, ḥeḍreɣ dinna, Dda Muḥ, ad twaliḍ kra n leḥwayeǧ akken d deux personnes ad ɛawnen lestad. Oui. Deux personnes. Nekk nniɣ-ak d akken. Ad ɛawnen lestad, u mɛak qqaren l'équipe flan, llan ttmim a Dda Muḥ d les équipes. Atan ččan les supporters-nsen ɣer lestad, dik ad nnaɣen akken d nit, ad xedmen un problème. Voilà. Akken i teḍra, teḍra d akken i la JSK, llan leɛbad sekren-d la violence, ad s-tiniḍ d les supporters n la JSK, netta dɣa imma d les supporters n ḥedd les équipes, bac ad s-id-awin le huis clos, ad s-id-awin iɣeblan. C'est des calculs. Ad ten-id-ceyyɛen, ad ḍeggren les fumigènes, ad ḍeggren ayennat, voilà. C'est malheureux. Dda Muḥ, acu bɛed rnu kan, yeɛni tura, grosso modo, fin la JSK, oui, neɛlem akk ur ttwaxellṣen ara. Akka? Oui, oui. Yeɛni, kecmen idrimen. Akka? Oui. Ɛad kecmen idrimen meqqren akka. Inchallah, ad sen-id-kecmen idrimen. Je pense que la... Nniɣ-ak, inchallah, ad d-kecmen, ad d-kecmen avec la coupe de la CAF, normalement, ad d-kecmen idrimen. La CAF, win la coupe de la Ligue, oui, ccɣel llan idrimen. Inchallah, je pense que la direction doit prendre, oui, doit satisfaire les engagements vis-à-vis des joueurs. Absolument. Zemreɣ, lukan am nekki, ad sen-rnuɣ abonnement. Oui, bien sûr. Faut maintenir l'équipe. Wallah, un bonus. Twalaḍ Denis Lavagne, Denis Lavagne yenna-yas nekkini bac ad qqimeɣ, il faut maintenir l'équipe. Ur ilaq ara ad tserrḥem i les joueurs. Parce que yeẓra ixdem une équipe, il va pas refaire une équipe s wadda diɣenni. Voilà. Lavagne, il est intelligent, il est intelligent, ɛlem d acu i ixeddem. Absolument. Ouais. C'est quelqu'un de très intelligent, c'est quelqu'un qui maîtrise bien son sujet. Oui. Yiwen, yeɛni, yiwen am nekk, am la direction, yeɛni, ils vont tout faire, oui, bac ad ṭṭfen. Absolument. Ula mer ad yenser ṣṣbeḥ, tameddit ad yaf une équipe ur teẓriḍ anda. Eh oui. Akka. Akka. Lmuhim. Tanemmirt. Inchallah, inchallah. Inchallah, les victoires, inchallah, nefreḥ kul yum. Inchallah. Inchallah, Dda Muḥ. Portez-vous bien, hein. Au plaisir, inchallah. Aya, bqa ɛla xir. Muḥ. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, donc, nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini, donc, nehder-d ɣef winnat, ɣef le respect. Le respect, la base de tout. Yelha leɛqel, ad t-id-nini, u ad t-id-nɛiwed, yelha leɛqel di temsal-akini. Donc, tura ad d-waliɣ le Top Chat, d acu d-ketben dakini. Passer avec le parcours actuel d'Algérie. Allez, je me quitte tout de suite. Ruḥ a Rabeḥ Cettir, ruḥ ad truḥeḍ. Voilà. Rabeḥ Cettir, ur d-tuɣal ara ma yehda-k Rebbi. Voilà, je suis de l'ancien temps, je suis akka, je suis akka, dayi, dayi tessneḍ. Aya, ruḥ. Ruḥ, Rabeḥ Cettir, c'est terminé avec nous. Foutu ici, foutu ici, ula keččini, ruḥ ad truḥeḍ. Nekni, nekni, on essaye de faire notre travail. Win yeɛǧeb d lɛali, ttwaliɣ, ad d-iniɣ kan i wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, wid t-ikerhen, xas ttnezzihent, ad d-iniɣ kan atan ɣelben-ken, atan nutni xeddmen les dislikes, ad d-ruḥen automatiquement ad xedmen les dislikes, ma d kunwi tettum iman-nwen, aql-aken ur d-txedmem di 16-nwen les likes. Donc, amer d lebɣi, ad txedmem les likes, ça ne coûte rien, ad txedmem les likes. Acu ɣef akken i d-sfehmeɣ d acu d les likes akked les dislikes. Ticki ara txedmem les likes akked les dislikes, ça donne une mesure même i YouTube. YouTube, surtout nutni mačči dɣa d la chaîne-nneɣ i ttnezzihen, mais le signal-nni, le signal, il permet au mécanisme i texdem YouTube de classer les chaînes amek ara d-ttbinent le direct. Par exemple, le direct, neɣ imi ara wen-d-xedmeɣ une vidéo pour annoncer quelque chose, neɣ, donc, ma yesɛa aṭas les likes, ça veut dire ttwalin-t yemdanen s waṭas. Dès que ad xedmeɣ un direct, ad awen-id-ibin, ad d-ibin i wid les habitués, wid, ceux qui sont abonnés, et cetera. Ma yesɛa les dislikes, ad d-ibin, mais il va être relégué les lives ineggura. C'est-à-dire ur d-yettbin ara gar imezwura. D wakini, llan kra n yeḥraymiyen ttruḥun-d uniquement pour faire le signal, il y a un signal anda tella drapeau-nni, wiyiḍ ttruḥun directement ɣer dislike. Axemmen dislike, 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 ataya d-binen qwan u qwan, effectivement, ma waliɣ akka 31 dislike dinna, ur sen-yeɛǧib ara, axaṭer nekni, on est droit, franc, nettawi-d isallen, asali ma wwiɣ-awen-id, ma wwiɣ-awen-id la JSK ad turar ɣef ass n 9 juin, ɣef 5 d uzgen, la demi-finale n ssat Lwidad n Tlemsan, yella kra i ixeṣren deg-s wakini, c'est une information. Donc on ramène les informations akkagi. Donc nutni ad d-ruḥen ad xedmen les dislikes parce que ça ne colle pas. Llan kra pour une raison, pour une autre, akka, ccɣel-nsen ɛla kulli ḥal, d waki kan ara wen-d-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ tura uqbel ad nemfaraq, ad d-nawi d acu i d-wwin les journaux, la revue de presse, d acu i d-wwin ass-akini ɣef rrbeḥ i terbeḥ la JSK iḍelli. Voilà. Ad nebdut s Compétition. Compétition tekteb-d à la une, la coupe drague la JSK. Ha-tt akka tettwalim, Compétition, d wakini i t-id-wwi pour la JSK à la une, hein. À la une, d acu, Denis Lavagne, Denis Lavagne netta i tama-s, yenna-d, Denis Lavagne, il est réaliste. Il est pragmatique. Yenna-ak, on n'a rien gagné, on n'est même pas en finale. Fhem ya lfahem. Wagi Denis Lavagne i t-id-yennan, mačči d nekkini, ha? Yeɛni, mulac yeɛni ad tzeɛfem fell-i. Denis Lavagne i t-id-yennan. On n'a rien gagné, on n'est même pas en finale. Il est réaliste, pragmatique, yenna-d lwaqeɛ amek yella. Donc, voilà, wakini mbeɛd mi terbeḥ la JSK, hein. Le buteur diɣenni, wwin-d akka tettwalim, les Kabyles sur tous les fronts. Parce que sur le podium, la JSK sur le podium, sur la coupe de la CAF, la Coupe de la Ligue. Donc, voilà, akka tettwalim tteswira n Ṭubal i d-yewwin le but iḍelli, lweqt ideg ur bnan ara aṭas. Akka tettwalim diɣen à la une, wwin-d ula d nutni, Lavail, on n'est pas encore en finale. Je veux jouer la demi-finale de la Coupe de la Ligue au 5 juillet. Parce que la JSK teṭleb officiellement bac akken ad turar di 5 juillet. Wwin-d diɣen le buteur ɣef les supporters i d-ittekkin di temliliyin n la CAF. La CAF elle menace. Teẓram, newwi-yawen-id fell-as iḍelli, nenna-yawen belli la JSK elle a reçu un rappel à l'ordre. Sakini, di le buteur, nnan-ak c'est une mise en garde. C'est un rappel à l'ordre. La mise en garde, un rappel à l'ordre, c'est différent, mais ça se rejoint un petit peu, hein. Yeɛni, ad t-id-nini kan akka, c'est une mise en garde, rappel à l'ordre. Voilà. Anda d-nnan i la JSK, ur nesmeḥ ara ad teskecmem les supporters. Ḥadrut, ma tɛawdem, ma tetɛeddam ɣef leqwanen n la CAF, atan ad d-teɣli fell-awen lxeṭya d taqesḥant. Hata d acu i d-tenna la CAF deg wayen i d-wwin. Voilà. Ula d Derby, Derby d yiwen uɣmis diɣenni n wadal, journal sportif, yewwi-d akkagi à la une, Coupe de la Ligue, en attendant le WAT ou le MCO, l'USMA, la JSK et le NC Magra dans le carré d'as. Voilà. Umbeɛd wwin-d ɣef la JSK, la JSK, akka i t-id-ketben dakini, les Canaries haut la main, imi terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac l'US Biskra. Voilà, d wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wabɛaḍ nniḍen i yebɣan ad d-yessiwel, c'est le moment, ma ulac, ula d nekkni ad nruḥ ad nreyyeḥ. L'essentiel, newwi-yawen-t-id, ad nkemmel balak, ur ẓriɣ ara di le Top Chat akini, ma yella wi d-yennan, Djam Boujat yenna-d, attention à cette équipe de Tlemcen, en 2000, la JSK a gagné 2 à 0 et le retour, on a perdu 4 à 0 en demi-finale. Atan yesmektay-aɣ-id ayakini. Karim Belgam, bonsoir Mohamed Saïd, lukan ad nelɛeb l'USMA ad nexser. Ẓriɣ ara d acu ara k-d-iniɣ, je suis pas, espérons que nekkni ad tɛeddi la JSK en finale, en même temps ad tawi la coupe. Pour le moment, nekk d ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ. Yenna-d Salah Ben Ahmed, yenna-d, Monsieur Belkacemi, le match retour contre Coton Sport se jouera à huis clos, c'est vrai. Et mu tserreḥ ara la CAF, tura tezmer ad teṭleb la JSK, mais mu tserreḥ ara, walu, hein. Walu, plus que ça, mi ara d-kecmen les supporters, ad tesxelleṣ ɣlayet, surtout imi d-tceyyeɛ la JSK, tefka-d dɣa la CAF, tefka-d yiwet tewriqt uḥedder. Mise, un rappel à l'ordre. Txedem-as-id un rappel à l'ordre, ça veut dire ḥadrut. Ma kecmen aṭas les supporters, atan, il y a risque, il y a risque ad yeḍru wayakini. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, balak ma yella kac ḥaǧa nniḍen, ma yella kac ḥaǧa nniḍen, ad t-id-nawi ɣer zdat. Voilà, balak ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer n tmurt, ma tebɣam ad tent-id-twalim. La nature, non, mačči la nature, mačči la nature. Ad nuɣal ar tinna n Buxalfa, ad tt-id-nkemmel, ma tebɣam ad twalim ttṣawer n tmurt. Voilà. Non, non, non. Mazal ur d-iban ara ma yella, surfet-iyi. Surfet-iyi kan. Voilà, ad nwali les images akini, umbeɛd ad nemfaraq. Qqimet-d yid-neɣ, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, lɛeslama-ines, on vous écoute, on est là pour partager des idées, débattre, échanger, voilà. Lɛeslama-nwen, wid yebɣan ad d-ikkin yid-neɣ, ur tettut ara, xedmut les likes, xedmut les likes, ma ulac widak-nni iḥraymiyen-nni ixeddmen les dislikes, ad ɣelben, ad jjen les directs-nneɣ ur ttbanen ara gar imezwura. Ad ttbinen, meɛna ad ttbinen gar ineggura. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ deg ubrid n Polyvalent neɣ lycée Ɛmiruc vers Buxalfa. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, a win sɛeddiɣ lmuziga-yakini d lɛali-s, ḥemmleɣ ad tt-id-sɛeddiɣ. D takini, voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit i wid i d-yekkan, ama di le Top Chat, ama d wid iferrǧen, ama wid ixedmen les likes, wid ixedmen dislike. Ur ken-uḥwaǧeɣ ara, je suis désolé, d kunwi ixeyyren, mačči d nekkini. Win k-yugin, agi-t, ula d keččini, c'est la réciprocité. Donc, nekkni aql-aɣ dakini dima, mazal nbedd, ad yili Rebbi yid-neɣ daymen, wa nettkemmil leqdic-nneɣ. Wen-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wid i d-suref-iyi ad d-ssaliɣ la musique-nni. Voilà. Voilà. Suref-iyi. Voilà. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.